Chronicles pahnina bung 32. Sennacherib-in Judai ram a rawn. Chun hi ringumna le hieng thilhai thaw a ni hnunga hin Assuria lal Sennacherib chu a hung a, Judai ram a hung lut a, khawpui kul neihai chu an huol a, ama ta dinga hne el dingin a ngaituo a. Chun Hezekia chun Sennacherib chu a hung a, Jerusalem hung do a tum a nih ti a hriet chun, khawpui puo tienga tuikhur tuihai chu hrukping dingin sipai lalhai le a upahai chu a rawn ta a. Chun ama chu an ṭhangpui ta a. Chuongchun mipui nasa tak el chu an pung ta a, tuikhur po po le ram laia tuiluong vatehai po po chu an hrukping ta vawng a. Iengdingin am Assuria lal chu hungin tui tam tak hung hmu el a ta, an ta. Chun an sukhnuoi a, kul se tahai po po chu a siem ṭha a. Chutaka chun kul dai danghai le ralveng bukhai chu a bawl bawk a. Chun David khawpuia Millo chu a suknghet a, hriemhai le phawhai chu tam takin a siem a. Chun mipuihai chunga chun indona hotuhai chu a ruot a. Chun khawpui dai kawtkhar bula hmun awl lina chun ama kuoma a ko khawm tawl a. An kuoma chun thlamuong um takin thu a hril a, Hrat unla, insukhnuoi ro, Assuria lal lei chun ṭi naw unla, beidawng bawk naw ro. Ama kuoma um mipui nasa takhai lei khawm chun, ama kuoma um nek chun eini kuoma um chu a hrat lem si a. Ama kuoma um chu tisa sipai pawl an na, amiruokchu eini kuoma chu Lalpa ei Pathien chu mi ṭhangpui ding le ei indona chu do dingin a um a nih, tiin. Chun mipui chu Juda lal Hezekia thuhril chu chun an sawl dam hle a. Chu hi hnunga hin Assuria lal Sennacherib chun Jerusalema a siehlaw a hung tir a. Tuhin ama chu Lakis tlung hma el khan a um a, a hratnahai po po khawm ama kuoma chun an um a. Judai ram lal Hezekia le Jerusalem Judai ram mi umhai po po kuoma chun a hung tir a. Assuria lal Sennacherib chun hieng hin a tih: Jerusalem lak chu ieng am a na in ring naw na? Hezekia hin Assuria lal kuta inthawk chun Lalpa ei Pathien chun mi sansuok a tih, tiin dangchar le ṭama inthitir el ding cheuin a thlem thluk cheu a ni naw am a nih? Hi Hezekia bawk hi an naw bawlhmunhai le maichamhai chu hmanga Judai ram le Jerusalema mihai chu maicham pakhat hmaa chun Pathien chibai buk in ta, a chunga chun rimtui khawm in raw ding a nih, tia thu pe kha. Kei le ka thlatuhai chun ram tin, hnam tin chunga chun ieng angin am ka thaw hlak a ti in hriet naw am a nih? Hieng ramhaia hnamhai pathienhai hin ka kuta inthawkin an ram ieng kawng khawmin an sanhim thei hlak am a nih? Ka puhaiin an lo sukbohmang let der ta hnamhai pathien po po lai chun tu am ka kuta inthawka a mihai sansuok thei ding a um a? In Pathienin ka kuta inthawkin a sansuok thei bik ding cheu maw? Chuleiin tuhin Hezekia hin hlem naw raw se cheu, hieng ang kawnga hin thlem thlu bawk naw raw se cheu. Nangni khawma ring hrim hrim naw ro, ka thlatuhai le keima kuta inthawk hin tu ram amanih, tu hnam amanih Pathien chun a mihai chu a sansuok thei hrim hrim ngai si naw a. Ka kuta inthawk hin in Pathien chun a va sansuok thei awm naw nasa cheu de aw, a ta. A mihai chu Jerusalem-ah a tir a. Chun a siehlawhai chun Lalpa Pathien chunga le a siehlaw Hezekia chunga chun hi nek hman hin an la hrilsiet nasa lem met a. Israel Pathien Lalpa chu hrilse dingin lekha a ziek a, ama kal zawnga thu hril dingin ram tin hnam tin pathienhai chun ka kuta inthawk hin an mihai an sansuok ngai naw angin, chuong ang chun Hezekia Pathien khawm hin ka kuta inthawkin a mihai chu sansuok bawk naw ni, tiin. Chun khawpui chu an lak el theina dingin Jerusalema mi umhai, kula umhai chu suklau ding le sukbuoi dingin Juda ṭawngin rawl inring takin an khek khum a. Chun Jerusalema Pathien chu hnuoia hnamhai pathienhai, mihriem kutsuokhai anga chun an hril a. Lalpan Hezekia a sansuok. Chun lal Hezekia le Amoz naupa zâwlnei Isai chu hi thu lei hin an ṭawngṭai a, vân tieng nghan an khêk a. Chun Lalpa chun vântirko a hung tir a, ama chun Assuria lal Ribuka mi hrât khawkhenghai po po le ṭhuoituhai le hotuhai po po chu a sukhlum a. Chuongchun hmaithum takin a ramah a kîr nâwk ta a. Chun Sennakerib chu a pathien ina a hung lût laiin ama nauhai ngei chun chutaka chun kâwlhnâmin an that ta a. Chuongchun Lalpa chun Hezekia le Jerusalema umhai chu Assuria lal Sennakerib le mi danghai kuta inthawk chun a sanhim ta a, an vêla mihaia inthawk chun a vêng a. Chun mi tam tak chun Jerusalema Lalpa kuoma thilpêkhai le Judai ram lal Hezekia kuoma thil hluhai an hung chawi a. Chuongchun chutaka inthawk chun hnam po pohai mithmua chun chawimawiin a um ta a. Hezekia natna. Chuong lai chun Hezekia chu thi ngamin a na ta a. Chun Lalpa kuoma a ṭawngṭai a. Chun ama kuoma chun thu a hung hril a, inchikna a hung pêk a. Nisienlakhawm ama ta dinga a ṭhahnem ang huin Hezekia chun a ngaisak nâwk ta naw a, a lungril chu ân ngaisâng si a. Chuleiin ama chunga chun Lalpa lungsenna chu a um a, Jerusalem le Judai ram chunga khawm chun. Amiruokchu Hezekia chun a lungril chapona chu ân sîr nâwk a, ân sukhnuoi a, ama le Jerusalema umhai le chun. Chuongchun Hezekia dam sûng khan chu Lalpa lungsenna an chungah a hung tlung ta naw a. Hezekiain Babulona inthawka palaihai a lo dawng. Chun Hezekia chun ropuina le hausakna nasa tak el chu a nei a, tangka dâm, rangkachak dâm, lungmantam dâm, rimtui dâm, phawhai dâm, bûr le bêl ṭha tinrênghai ta dingin siekhâwmna inhai ama ta dingin a siem a, hriek le uoin le bu punghai dinga siekhâwmna inhai dâm, ran ruolhai ta dinga inhai le sa chi tinrêng ta dinga inhai a bâwl bawk a. Chun a awk khawm chun bâwng ruol dâm, berâm ruol dâm, khawpuihai dâm tam tak el a nei bawk a. Pathien chun thil tam tak el ama chu a pêk si a. Hi Hezekia bawk hin Gihon tuikhur hnâr sak hnung lem kha a hrukping a, David khawpui thlang tieng panga khan a lâk thlâk a. Hezekia chu a sinthaw po poa chun a hlawtling pei a. Nisienlakhawm Babulon lalhai a kuoma chu rama thilmakhai chu indawn suok dinga mi hung tirhai chungthua chun a lungrila umhai po po chu a hriet theina dingin fe dingin Pathien chun ama chu a thlathlam a. Hezekia thi thu. Chun Hezekia thilthaw danghai le a thilthaw ṭhathai chu ngai ta, Israel le Juda lalhai lekhabua chun Amoz naupa zâwlnei Isai thil hmu lâwkhaia chun ziek a nih. Chun Hezekia chu a thlatuhai kuoma chun a in ta a, David naupasalhai thlân inhangkainaa khan an phûm a. Chun Juda mi po po le Jerusalema um po po chun a thi ni chun ropui takin an râl a. Chun a naupa Manasse chun ama ai chun ro a rêl ta a.